Otan sapau kiramu so pazari, saswagora so e nakokoraki, tokokoraki kikirikiki, nasexifnai kafe proi. Miafora kienagero, itan miagria, pu ike et nakokoraki. Un jour, le petit coq, en grattant sur le tas de fumier, a trouvé une pièce qui brillait, une pièce en or. Aussitôt, il a sauté sur un talus de terre et il s'est mis à cocoricoter. Kikirikou, kikirikou, vrika, enafluraki, kikirikou, kikirikou. Il eut mieux fait de clore son bec, car un roi qui passait par là l'a entendu, et il s'est exclamé: tout trésor trouvé sur les terres du roi lui appartient de droit. Et il a envoyé 5 de ses soldats pour arracher la pièce en or du bec de ce petit coq. Mais le petit coq, aussitôt, s'est mis à crier: Kikirikou, kikirikou, mais pirane, to flourakimu, to pirane, to flourakimu. Le roi, furieux, pour faire taire ce petit coq, a envoyé 10 soldats pour lui donner la bastonnade, que cela lui serve de leçon. Mais le petit coq n'a pas battu de l'aile, il est monté sur ses ergots, il a enfilé ses plumes jaunes, et le voilà parti vers le palais du roi. Et tout en marchant, il disait: Kikirikou, kikirikou, tofelo, toflurakimu, kikirikou, kikirikou, tofelo, toflurakimu. Sur le chemin, caché derrière un buisson, il y avait une renarde. Dès qu'elle a aperçu le petit coq, elle a ballotté de la queue, elle a grignoté des dents, elle s'est frotté les pattes, elle s'est léché les babines et elle s'est dit: voilà mon mezzé qui arrive. Mais le petit coq, dès qu'il a vu la renarde, il s'est arrêté, il s'est retourné, il a levé une patte et il a dit: mon petit cul, avale la renarde. Et aussitôt, la renarde a disparu dans le ventre du petit coq. Et le petit coq a repris sa route, tout en disant: Kikirikou, kikirikou, tofelo, toflurakimu, kikirikou, kikirikou. Un peu plus loin sur le chemin, le loup, toute gueule ouverte. Dès que le petit coq l'a vu, il s'est arrêté, il s'est retourné, il a levé une patte. Mon petit cul, avale-moi ce loup. Et le loup a disparu dans le ventre du petit coq. Et le petit coq a repris sa route. Felo, toflurakimu, kikirikou, kikirikou, tofelo, toflurakimu. Il a été arrêté par une rivière qui déversait ses flots tumultueux. Le petit coq ne pouvait pas passer par-dessus, il ne pouvait pas passer par-dessous. Alors, il s'est retourné, il a levé sa patte. Mon petit cul, avale-moi cette rivière. Et aussitôt, la rivière a disparu dans le ventre du petit coq. Et là a fini par arriver au palais du roi. Il a sauté sur la margelle du puits et il s'est mis à crier: Kikirikou, kikirikou, tofelo, toflurakimu. Le roi a ouvert la fenêtre. Quand il a aperçu ce maudit coq, c'est encore lui, il a appelé 10 de ses soldats, qu'ils le saisissent et qu'ils aillent le jeter dans le poulailler, pour que les poules sauvages le piétinent, le becquettent, lui percent son jabot. Mais à peine au milieu de ces poules, le petit coq a dit: renarde, renarde, sors de mon cul et régale-toi. Aussitôt le renard est sorti du ventre du coq et il a fait un véritable carnage. Aucune poule n'est sortie vivante de ce massacre. Mais après avoir bien mangé, la renarde a préféré s'éclipser pour ne plus avoir affaire à ce coq quelque peu rusé et matois. Le matin, quand le seigneur a vu ce carnage, furieux, il a appelé 20 de ses soldats.
Saisissez-vous de ce maudit coq et jetez-le dans l'étable au milieu des cavales sauvages. » Mais à peine dans l'étable, le coq a dit à son ventre, « Hé, loup, loup, sors de mon ventre, sors de mon cul, et vas-y, régale-toi. » Et le loup n'a pas demandé son reste, il s'est précipité sur les cavales sauvages qui n'ont pas eu le temps de cavaler. Aucune n'en a réchappé. Mais le loup n'a pas voulu rester, il a préféré s'éclipser, n'ayant plus à voir affaire à ce coq adroit et matois. Quand le roi a vu tout ce carnage, furieux, il a appelé 20 de ses soldats. « Emparez-vous de ce maudit coq, faites un grand feu et brûlez-le. » Mais à peine au milieu des flammes, le petit coq a dit « Hé, rivière, au flot tumultueux, sors de mon cul et vas-y, éteins-moi ce feu. » Et aussitôt la rivière s'est déversée et a éteint toutes les flammes. Le roi était anéanti, désespéré. Il ne pouvait plus rien faire. Alors il a appelé son trésorier et il lui a dit de conduire le petit coq jusque dans son trésor et qu'il récupère sa pièce d'or et qu'on en finisse une bonne fois pour toutes. Mais resté seul dans le trésor du roi, le petit coq s'est dressé, a ouvert très large ses sphincters. Et il a dit « Mon petit cul, avale, avale tout le trésor du roi !» Et vroute, toutes les pièces d'or ont disparu dans le ventre du petit coq. Et le petit coq a pris le chemin du retour, cliquetant, claironnant, cocoricotant sa victoire. Et quand il est arrivé dans sa maison, il a appelé la vieille « Hé, suspends-moi par les pattes, prends un bâton et frappe-moi !» Et à chaque coup de bâton, de son trou du cul sortait pouf une pièce d'or, tout le trésor du roi, qui désormais était le trésor du petit coq. On dit que ruiné, le roi a été détrôné, a été chassé du royaume. Le petit coq a pris sa place. Mais je ne sais pas si le goût de l'or, de la richesse, n'a pas aussi donné à ce petit coq des envies de pouvoir. Otansapamu kiramus to pazari, saswagoraso e nakokoraki, tokokoraki kikirikiki, naseksipnai kafe proi.